ต้องเสี่ยงอธิษฐานอย่างนั้นต่อไปเพื่อขอบคุณพระเจ้าเพราะมันสำเร็จแล้วมันแค่ใช้เวลาเล็กน้อยเพียงเพื่อคัดกรองผ่านอุปสรรคในระดับที่ต่ำกว่ามากมายและผ่านโลกนี้ยังไงเราก็ต้องขอบคุณพระเจ้าเพราะโลกวีแกนโลกสันติภาพสำเร็จแล้วเพราะมันควรจะเป็นเช่นนั้นมันแค่ถูกขัดขวางโดยพื้นที่และเวลาจนกระทั่งมันถูกทำให้ปรากฏในโลกนี้มิติทางกายภาพนั้นต่างไปเหมือนที่จิตวิญญาณนั้นบริสุทธิ์และเรียบง่ายยิ่งใหญ่ทรงพลังแต่จิตวิญญาณไม่อาจแสดงให้ปรากฏสู่โลกภายนอกได้เพราะมีจิตใจสมองร่างกายและความคิดที่ถูกปลูกฝังมาแต่เดิมซึ่งได้รับการสั่งสอนและมีอิทธิพลและปนเปื้อนตัวตนของเราอย่างมากนั่นเป็นเหตุว่าทำไมบางครั้งผู้คนจึงคิดดีและทำสิ่งดีๆวันต่อมาพวกเขาก็ทำสิ่งตรงกันข้ามเพียงเพราะบางครั้งพวกเขาสามารถผ่านอุปสรรคไปได้แต่บางครั้งก็ทำไม่ได้มันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นสวรรค์จะฟังคำอธิษฐานของเราเสมอเพียงแต่ว่าเราไม่ได้ฟังคำตอบของสวรรค์เพราะบางครั้งผู้คนต้องการเพียงสิ่งที่พวกเขาต้องการพวกเขาไม่รู้ว่าสิ่งที่พวกเขาต้องการนั้นไม่ดีสำหรับพวกเขาแต่พวกเขาไม่ฟังคำแนะนำของสวรรค์บางครั้งฉันเองก็ต้องฟังคำแนะนำจากสวรรค์แม้กระทั่งว่าฉันจะนั่งที่ไหนแค่นั่งที่ไหนและฉันควรกินอะไรในวันนั้นหรือฉันควรจะจัดการกับสถานการณ์นั้นๆอย่างไรสิ่งต่างๆในโลกนี้มีความซับซ้อนเนื่องจากผู้คนถูกปนเปื้อนด้วยอิทธิพลที่ไม่ดีของบรรยากาศทางกายภาพและมายาก็ทำให้มันแย่ลงเรื่อยๆตอนที่เรามาที่นี่ครั้งแรกตอนที่ดวงวิญญาณมาที่นี่ครั้งแรกจากสวรรค์ชั้นพรหมพวกเขาล้วนบริสุทธิ์พวกเขาไม่ได้กินอะไรเลยบรรพบุรุษของเราไม่ต้องกินอะไรไม่ต้องทำอะไรเลยพวกเขาสามารถบินไปรอบๆและใช้ชีวิตอย่างสงบสุขและมีความสุขและอย่างช้าๆคุณสมบัติการยุ่งเรื่องของชาวบ้านก็เอาชนะพวกเขาเห็นสิ่งนี้สิ่งนั้นสิ่งต่างๆจากท้องทะเลและสิ่งต่างๆที่เติบโตในน้ำและบนบกพวกเขาก็เริ่มลิ้มรสมันสิ่งแล้วสิ่งเล่าและพวกเขาก็ชินกับมันแล้วถ้าพวกเขาไม่ได้ลิ้มรสพวกมันพวกเขาก็ไม่รู้สึกดีและแล้วพวกเขาก็เริ่มลิ้มรสมากขึ้นเรื่อยๆตามความเคยชินและพวกเขาก็กินมากขึ้นเรื่อยๆและพวกเขาก็ตัวหนักขึ้นและหนักขึ้นจนพวกเขาไม่สามารถบินได้อีกต่อไปพวกเขาไม่สามารถสื่อสารทางโทรจิตได้มากนักอีกต่อไปจากนั้นพวกเขาก็เริ่มต่อสู้กันเพื่อความสะดวกสบายเพิ่มขึ้นอาหารเพิ่มขึ้นและอื่นๆและนั่นคือเหตุผลที่เรายิ่งแย่ลงเรื่อยๆและแล้วเราก็มีช่วงเวลาแห่งยุคทองแต่แล้วเราก็ใช้ความรู้ไปสร้างสิ่งที่เลวร้ายขึ้นมาเช่นมนุษย์รู้จักอะตอมและพวกเขาก็สร้างระเบิดปรมาณูและทำลายล้างไปมากมายและอิทธิพลและผลกระทบอันเลวร้ายยังคงสร้างความเสียหายให้กับเหยื่อจำนวนมากในดินแดนเหล่านั้นตัวอย่างเช่นในญี่ปุ่นเมืองฮิโรชิมาผู้คนบางส่วนยังคงได้รับผลกระทบจากระเบิดปรมาณูที่ถูกทิ้งใส่พวกเขาเมื่อนานมาแล้วและตอนนี้พวกเขาไม่ได้เรียนรู้จากสิ่งนั้นพวกเขายังคงคุกคามอยู่ประเทศที่แข็งแกร่งเหล่านั้นยังคงคุกคามประเทศที่อ่อนแอด้วยระเบิดปรมาณูฉันบอกคุณให้เรามีบาทหลวงมากขึ้นโป๊ปมากขึ้นพระมากขึ้นและแม่ชีมากขึ้นซึ่งมีหน้าที่รักษาคำสอนของพระเจ้าให้คงอยู่คอยเตือนใจผู้คนให้ทำความดีให้มีคุณธรรมแต่ตัวพวกเขาเองนั้นชั่วร้ายคุณรู้เรื่องนั้นทุกวันนี้มีรายงานมากมายอยู่ทั่วทุกแห่งในหลายประเทศแต่ก็ยังไม่มีการทำอะไรกับมันแล้วก็บางรัฐบาลแทนที่จะดูแลประชาชนของตนกลับใช้เงินภาษีไปทำสงครามเพื่อฆ่าผู้คนมากขึ้นทำลายสถานที่ที่สวยงามผู้คนที่สวยงามเพื่อทำให้อาหารหายากขึ้นและหาซื้อยากขึ้นประชาชนมีชีวิตอยู่ในความยากจนความหิวโหยความกระหายแต่ผู้นำของรัฐบาลเหล่านั้นกลับไม่มีอะไรต้องกังวลพวกเขามีเงินอยู่เสมอและหากมีเหตุเร่งด่วนเกิดขึ้นพวกเขาก็แค่ขึ้นเครื่องบินและวิ่งไปหาที่ปลอดภัยที่อื่น
มีเพียงประชาชนเท่านั้นที่ต้องทุกข์และขอบคุณต่อบาทหลวงโป๊ปพระและแม่ชีจากศาสนาต่างๆมากมายที่ไม่ได้ทำความดีมากนักเช่นกันแต่พวกเขากำลังนำผู้คนไปผิดทางหรือทำลายศรัทธาของพวกเขาทำให้พวกเขาไม่เชื่อในพระเจ้าอีกต่อไปหรือเชื่อในสวรรค์น้อยลงทำให้พวกเขาเข้าทางโลกมากขึ้นหรือเลวทรามมากขึ้นในหัวใจไร้ศรัทธามากขึ้นเป็นปัญหาสำหรับประเทศและสำหรับทั้งโลกมากขึ้นVà dựa vào nhà Phật giáo Nguyên Thủy đó thì rõ ràng đó hình ảnh địa ngục chỉ là một phương tiện để giáo dục đạo đức thôi. Bởi vì tất cả đều tái sinh ngay lập tức thì còn đâu mà tồn tại ở dưới địa ngục. Niệm Phật có giảng sanh cực lạc Tây phương được hay không? Câu trả lời nếu đúng với lịch sử và dựa vào bài kinh thứ 18 kinh Trường Bộ là không, vì Tây phương cực lạc không có thật. Pope Francis was the candidate of the St. Gallen lobby, whose object is a change in church teaching, a relaxation of discipline on sexual morality, and this is what Pope Francis is implementing. We have come to a point that even simple people with little knowledge of doctrinal issues understand that we have a non-Catholic Pope, at least in strict sense of the term. In his homily at the Casa Santa Marta, Pope Francis explained what paralyzes Christians with a very graphic example. Non rischiare, per favore, no, la prudenza, I comandamenti tutti sì, è vero, ma questo ti paralizza. The Francis effect is to disarm us. What he's doing is a threat to our faith. And it's a threat to the church. And it's a danger for the salvation of souls. The Pope has commanded priests to absolve the sins of women who've committed abortion and doctors who have performed abortions. Well, the impression given is that you go in, you don't have to be sorry, no repentance, no amendment of life, you can just go in and be absolved. Well, it doesn't work that way, as we know as Catholics. You have to be sorry and you have to promise to change your life. That's necessary. Il Vaticano era stato informato di questi preti pedofili? Era stato informato perché le vittime già nel 2013 nel 2014 avevano scritto le lettere al Vaticano e non avendo ricevuto risposta in tutti questi anni abbiamo deciso di andare a Roma e consegnare personalmente la lettera al Papa. Ha chiesto perdono per quello che è successo e ha detto di pregare per lui e basta. Giuseppe Concilio also attended the meeting with the Pope. Mi è rimasto rosso dal viso, mi ha detto perdonami e ha fatto una preghiera. A me la preghiera non mi serve perché ormai la mia vita è rovinata. Pope Francis, earlier this year, he drew widespread criticism, defending a Chilean bishop accused of covering up for that country's most notorious abuser priest. Vigano claims he informed the Pope himself of McCarrick's misdeeds, and the Pope ignored this and restored McCarrick. We have prominent cardinals taking an anti-Catholic stance on moral issues, of which we thought was settled. We have the Holy Father himself seeming to support them,
to give his blessing to them. If we want to know the love of God, we look at the crucifix. There we meet a man who is tortured, died, who is God, emptied of divinity, tarnished, who became sin. The Attorney General's grand jury report identified more than 300 predator priests and more than 1,000 victims. It also triggered a wave of hundreds of previously unknown alleged victims to come forward and share their stories. The abuse was a life-changing incident that just set my life in a totally different direction. He would invite altar boys to go on fishing trips, a sleepover, and the only place for you to stay was with Father in his room, because that's all there was Father's double bed. I'm not going anywhere until he got off me, and that's when I crawled out of bed and laid on the floor in a fetal position. And it was a crime that happened to us. Since when should the church be allowed to handle criminal cases? Why isn't it in front of the judicial system, as it should be? Można powiedzieć, że świat dziecka w tym momencie runął. Się posypał. Poszedłem do domu, powiedziałem to mamie. Moja mama mi nie uwierzyła, ponieważ było dla ludzi w tamtejszych czasach było to do nieuwierzenia. Nie było to po prostu coś, co mogli przyjąć naturalnie. I ja automatycznie już to parę miesięcy po tym przestałem jeść. Trafiłem raz, drugi, trzeci raz do szpitala. Wpadłem w anoreksję. I było tak, że ksiądz się pojawił na kolędzie u nas. Ten sam ksiądz srebrzyński. Byłem na kropówce w szpitalu. To był stan taki, można powiedzieć, prawie że śmiertelny. You hurt a child that deep, it's a spiritual rape. And you are, like, branded for life. So from now on, it colors everything. I can't imagine something happened to me in life that would hurt me like this has. It's the kind of wound that stays no matter how strong you are, no matter how much therapy you get, no matter how many loves you have, or diversions or excuses. It's a spiritual rape. It really is. It really is. It doesn't go away. It steals your faith. I envy people who have faith. I stopped going to church. You lost your faith? Lost my faith. Yeah. You see how the church in Boston tried to sweep things under the carpet, and you read about cases in this country and other parts of the world. I lost my faith. Yeah. Etc. ผลกระทบระลอกขึ้นของอิทธิพลที่ไม่ดีเราไม่อาจมองข้ามได้